musica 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 e ciao a tutti player e playerini oggi siamo qui su Mr.Hop Playhouse 3 il ritorno di Mr.Hop ma io direi di iniziare perchè Mr.Hop ci perseguita 6 mesi fa mi sono difesa da un mostro ma chi se l'ha chiesto? a scuola le cose hanno stato brutte da quando mia nonna ha morto vorrei che lei possa chiamare la sua piccola gem eccoci qua noi siamo rubi e come potete capire 3d praticamente mi ha prenduto un bicchiere perchè mi sono a fuga ah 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 no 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 non lo so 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 che sei? FBI OPEN UP! Robi se no io abilabota Sì, bro, non mi spune a port Ah, non si faccio in me madrò Dono d'anno, io andgo Ma io dov'è una fangul Ma no, mi sento U oh, mi sento U oh, mi sento Ma sei? Non mi sento No, mi sento Non si faccio in me madrò No, mi sento Dove sono e e che faccio in me sace Un banditji prima medaglione trovato secondo medaglione trovato terzo medaglione trovato e immaginiamo se lo fai però c'è qualcuno che mi può aiutare? o mani gommi ehi che raghi luca? se no fai fu lei non può sapere la verità e perchè? tu chi si? da bucchini mamma su su mani che levi da cuore ah io ritorno in là ci sarò da me non conviene ha le ricche stecchetta mazzarelle e furcate e mi mangia io? non è Esther la ragazza è in drappola che è la tua nonna c'è? ah grazie ruby? come sai il mio nome? ma allora si c'è una seconda tu che è la tua nonna? è tornato Mr. Orp Bastard Sì guarda ruby guarda ruby fuiteeeen corri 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 lu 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 neccia p***** fuiteeeen ma ora adesso ora E tu me l'hai capito! E che sa se c'è questa? Questa casa è in inverno! Eh, ora dici a me che ci fai i livelli! Io mi uscirò! Non c'è mi servo! Fanno schifo i ragni! Non c'è questa stronza! Non c'è questa persona! Una bocchina! Eh, stai mi faccio rivederti! Ma va all'inverno! Ah, già sta ma all'inverno! Mi sei una pesa! Che ti faccio? Mi sei succedendo! Oh, fangu! Oh, non c'è questo bastardo! E la passata! E la passata! Davod! Sì! Davod, quella ragazza sarà la mia morte! Esagerata! Angord! Voi vattene! Vai che stiamo messo! Fui! Voi! Non dov'è venire! Voi! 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 Mannaccia! Mi sei! Voi vattene! Voi vattene! Voi vattene! Vieni vattene! Vieni vattene! Vieni vattene! Vieni vattene! Non posso correre più veloce! Vieni! ma va fangu ma va se siente la mia la mia il amato qui il momento che è il momento di dolor il momento di dolor leave us alone Isabel let my family go home Ah, vabbè, chi ti sooooc! Ah, non ci faccio il meglio! E non mi metti i nostri poteri! BOOM! Ma chi lo è mistero? Ma che vuoi? Uè, ma qui ci sta venendo? Ma tutto a posto! Chiamati 118! 118! Ti metti un po' il 118! Muoversi, muoversi, muo- Eee! M'ha fatto il pc? Coleteci ci! Non è sovappos! A presto! Ultimo! Guardate la buccia! Ma rimasci già! Oh, mamma mia! presence! Mi è vado di più! L'altro! bean GPO Nooooooooooo Gazzi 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 gazz! E' bua morina pese sorda! Ma' dolina in baguaaaal! Uuh vaffanculo Vaffanculo! Gazzò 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 Vaffanculo! Ia' gja ma' germa lo tuo gazz! non posso far senza di lei buongiorno dove cazzo devo andare ma non ho la sand ma vaffanculo ma vaffanculo ma il lage colpito chi lo danno non gliel'ha fatto ma vieni a vaffanculo guarda sono buono ma vaffanculo devi morire devi morire ma vaffanculo che livello è merda dove cazzo devo andare ma vaffanculo ma vaffanculo ma che sta passando mi sono rotto il cazzo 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 che sei trasformato ma vaffanculo cazzo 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 c Ora, è tu che avrai esperienci il fear. E' una bucchia! Oltre 11 da Josh Furnard! E' una bucchia! Devi morire! Mannaggia avutano, mannaggia! Non capisci un pochia! Non capisci un pochia! Mannaggia avutano, mannaggia! C'è una bucchia! Maffangul, Maffangul, Maffangul! Le masque un vite a sussruunz! Wow, Nana! You look amazing! Je la ma fat! Don't be silly! Everything's okay now! I think Mom and Dad are waiting for you up there. What?! You're not coming besides. There's no place for an old girl like me on the surface anymore I will watch over all of you always Goodbye, Nana I am so proud of you Esther Ma no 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 Hey niente ragazzi, bevendo anche Mr.HopPlayhouse3 E fatemi sapere se volete anche che vi porto Mr.HopHD E come sempre, iateveni tu quando a fangool